Full na kaya to akong cellphone no? Namiaw, dulag GTO eh. Kung anong cellphone natin ba? Kaya murag full na ba? Oh, full na. Yes! Dulag ako GTO ba eh? Yati, i-control na po ko. Sakit trip yung tawa, nag-control sa kuha, no? Yati, ipabangga ko sa pagdiltawa na. Oh my God! Lah, may chicks. Noon tagpislito ng wifi para magka-amigo mi. Asa ka, miss? Ito sa kanto, ngita gwapo. Ikaw, basi ganahan ka, kubkubon ko nimo. Ako, dili jug ko. Pero sa nag-control, mapilitan jug ko. Asa, di ka katilaw ko kubambam. Ikaw na lang pod. Brad! Gangster mo? Ganun day? Where you from, homie? What? Kumayo! Saan ka talaga? Musukol na pong koga ako may bida. Yo, what's wrong, homie? Wow naman! Wow! Matay na matay, Biyugo. Chita lang og suyam, be. Cuy, gaya ka, cuy! Lah, may pulis! Passenger, show us your hand. Now down on your stomach. There you go. Si Angoy, bastid pagida!